Сыхлӑха мала кӑларса ҫулсерен республикӑра шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал республикипе шыва кӗмелли 136 ятарлӑ вырӑн валли хутсем хатӗрленӗ. Вӗсенчен 131-шне ҫӑлавҫӑсем тӗпченӗ. Паян ку ӗҫ малалла пырать. Водолаз шыв тӑрӑх унталла та кунталла утать. Ҫук, инкек пулман. Ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ҫӑлавҫӑ кӳлӗ тӗпне тишкерет. Йывӑҫ туратти, чул, савӑт-сапа катӑкӗ, урана лекекен пур япалана та шывран кӑларса ывӑтать. Ун хыҫҫӑнах водолаз тарӑнӑшне виҫет. Женя, иди направо. Апаш ял тӑрӑхӗнчи Лагуна кӳлӗре ҫӑлавҫӑсен ушкӑнӗ 500 тӑваткал метр лаптӑка пӗтӗмӗшле тишкерет. Кунта шыва кӗмелли вырӑна палӑртаҫҫӗ. Ачасем валли чӑмпӑлтатмалли вырӑн пур-и? Анса хӑпарма чӑнкӑ мар-и? Нумай енлӗ сӑнаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ытларах туртса кӑларатпӑр кӗленчесем, пластик кӗленче, пластик туртса кӑларатпӑр тата металлолом туртса кӑларнӑ. Вӑл Муркаш районӗнчи Александровски ялӗнче. Ҫак вырӑнсене 2 метр таран ҫеҫ тӗрӗслемелле. Шыва кӗмелли вырӑнсем 2 метр таран пулмалла. Кунти буйӑхсем 2 метр тарӑнӑшра лармаҫҫӗ, вӗсене кунталла эс килмелле пулать пӗрле. Шупашкар районӗнче кӑҫал 11 ял тӑрӑхӗнче 13 вырӑнта шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 3 вырӑн ытларах. Тӗпне тӗрӗслени, тарӑнӑшне хак пани ҫынсем путса вилесрен сыхламалла. Иртнӗ вырсарникун Атӑлта Прометей база отдыха ҫумӗнче 1988 ҫулта ҫуралнӑ арҫын путса вилчӗ. Тата маларах 7 июньте Афанасьево пляжӗнчен айккине кайса 14 ҫулхи ҫамрӑк шывра путса вилчӗ. Ҫавӑн пекех Элӗк районӗнче ҫакӑн пек инкек пулнӑ. Вӑрмар Вӑрнар районӗнче ҫакӑн пек инкек пулса тухрӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ултӑ ҫын шывра путса вилнӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра тӑхӑр ҫынччӗ. Ултӑ ҫынни те шыва кӗмелли мар ҫӗрте путса вилнӗ. Унта кӗме юрамасть тесе ҫырса хунӑ вырӑнӗсем пур. Шыва кӗмелли вырӑнсем тунӑ ҫӗрте шыва кӗмеҫҫӗ. Инкек алӑкран ан шаккатӑр тесе муниципалитетсенче ытларах та ытларах юханшывпа пӗвене тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑпа тишкерсен кӑҫал пляжсемсӗр пуҫне районсемпе хуласенче 140-е яхӑн вырӑнта шыва кӗме юрать. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен ик хут ытларах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.